mo hearla. Molly is an dom, to mé 8 mína jagdíis, to mé am coni in gáliamh, to cahar im mo hearla. Is é me an dunas óga agus to mo drethar Jack an duine is sinne. Tá sé ag freastal colás de na Heran. Na colás na Heran agus ag géanamh bun céim I tíreolaíocht agus I tíreolaíocht. Tá coni airn in gáliamh os board de bíalad mo hismóthirí. Tá maidir amháin snúbí is anam dó agus tá sé 7 mína díos a orintí ceapan go sé níos mó mar choleán. Is bralam an scoil seo, nuair tháinig mé ar dúis bhí mé beaganí nervvíse mar ní raibh insa a gum sa sport nó I ceol nó ein rud mar sin. Inis is brala mé agus tá mé ar an furin cisfeile agus sa cóir ag tuairtear agus dí na cholíní beaga agus tá lán cuairde gum an seo agus ba anbrunar imacht an bblin seo agin. Is éis go mé sin a magart, tá mé géirí an guitar múnad am féin. Ceapan go sé dul car galore. Freisin is bralam a bheith ag image cisfeile ar furin na scoile agus ag tarint picturí agus ag dhéanamh alín. Déanam Gaeilge, Béarla, Mata, Francíse, Clasací, alín agus alín star na halína agus beolaíocht. Is éis go mé sin agad is bralan alín ceapan orintí go sé níos mú mar sa suúbna ó brú an lá scola mar over ina aon. Tá an simagam in alín tuair agsúla mar Alice Mayer, Jeff Koons, Jack B. Yates agus duine agsúla mar sin. An bblion seo háte thuí mé go dtí an Spáin na mo cura Alex bhí an crack géan an sin. Bhí muid ag fáildó Tigréine agus ag dul ag siopadóir thuí muid go dtí an Fictrilin agus bhí muid ar an trá an chud is múid an am. Freisin thuí mé go dtí an Elvéis chun cuairte thabhairt ar mar antín agus mo cocartha cí beaga. Bhí se go hálinn an sin bhí na áisina go hinnta agus bhí an áit sa thógláán.